Par son volume, sa longueur et le nombre de ses affluents, l'Ill draine un bassin de 4000 km². Elle est le plus important des tributaires de la Dordogne. L'Ill ne s'attarde pas dans des terrains cristallins de la pénéplaine limousine où elle prend sa source au sud-est de Nexon. Une petite vallée, modelée en creux dans les granits rehaussés de bouquets de châtaigniers, l'amène rapidement par le Chalar et Jumillac en Périgord. Elle se met aussitôt à l'aise dans l'auréole jurassique et son eau bronzée se teinte d'émeraude le long des courtes jarissades et des ondulations calcaires du pays d'Exideuil. À partir du confluent de la Loue, une large vallée de prairies s'ouvre devant l'île. Parfois, le caprice d'un méandre la porte sous les balustres d'une terrasse ou la rapproche d'une haute falaise aux strates vert-de-gris. Elle fuit les gros villages et arrive, pour ainsi dire, à travers champs, sous les escarpements empanachés de l'Arceau et de la Barbacane, qui forment le front de ville de Périgueux. À l'intérieur d'un large méandre, la rivière délimite le périmètre de la cité antique de Vaisonne. La rive externe, relevée par un anticlinal, donne l'impression de la montagne. Vers Capniac, l'île sait être infiniment séduisante. Les amateurs de canotage le savent bien, qui viennent fuir sur son palier ombragé les ardeurs de la canicule. Toujours silencieuse, nonchalante et profonde, l'île poursuit son chemin. Elle s'étire dans la plaine grasse et verte. Grands parcs, charmilles, riches cultures se succèdent à proximité de ses rives, car les berges sont assez hautes pour les protéger des inondations. Pour s'assurer si vraiment l'île coule, il faut l'attendre à un barrage ou à un pas de roi. Son plan d'eau, toujours relevé dans l'intervalle, est un prestigieux miroir où se prolonge et se colore tour à tour Clocher Trapu, Saint-Astier, un château du temps de Louis XII, Neuvic, ou alors une grosse ville d'autrefois, Mussidan, rempart du Huguenot, devenu par une espèce de paradoxe un jardin de plaisance et un centre usinier. Nous sommes maintenant entre Double et Landais, grand tas de sable et d'argile boisés et alignés le long des berges. Peu après Montpont, l'île entre dans le département de la Gironde. Elle divague dans une belle plaine d'alluvions de 4 à 6 km de large qui en atteindra 8 et 9 vers le confluent. Et voici le joli coteau d'Abzac, le pli où Coutras se devine, la grande minoterie de l'Aubardemont. L'île commence à sentir l'influence de la marée. Au sommet d'un mamelon se profile dans le soir vert l'aiguille élancée de l'église de Guîtres. Dès lors, grossie par la Dronne, la rivière de Périgueux devient la reine du vignoble libournais. Ses incessants méandres d'un versant à l'autre allongent sa promenade à travers les prés. À droite de l'île lui viennent la Valouse, la Boronne de Ligueux, le Salambre, la Boronne de la Double et sa voisine la Duche, qui enfile un chapelet des temps mélancoliques, et puis la Dronne, le Lary venu d'Angoumois et la Saille de Saintonge. Les tributaires de gauche sont, dans le département de la Dordogne, la Loue, jolie rivière des terrains cristallins, assagie par les calcaires et qui passe à Saint-Thérier. Elle sert aussi d'avant-fossé au donjon jumeau d'Exideuil. L'Auvézère, le manoir aux eaux pures, descendu à travers bois du coteau de Tenon. Le Verne, ruisseau intermittent. La Crems laborieuse, qui vient finir à Mussidan. Et puis, dans le département de la Gironde, le Palais et les barbanes de Lussac et de Pomerol, qui traversent le pays d'Entre-Dordogne, entre Puy-Normand et Saint-Émilion. Avec ses 178 km, la Dronne est le principal affluent de l'île. Elle naît dans le massif granitique de la forêt des Cars, qui domine de bien peu la vaste surface d'érosion de Limousin occidental. La Dronne traverse les grands étangs au sud-est de Bussière-Galant et elle sert de limite au département de la Haute-Vienne de la Dordogne.
Arrivée en but de la butte de Montbrun, la Dronne change de direction. Elle va vers le sud-est et commence à s'encaisser dans la granulite amica blanc et noir. Ces gorges sinueuses ont un caractère de rudesse sévère autour de Saint-Saul. Pourtant, le trou de Philippou, le rocher du Pas de la Vierge, planant au-dessus des crinières de la Châtaigneraie, la série de chutes qui annonce le saut du Chalard, mériteraient vraiment d'être plus connus. Au confluent du Manet, la Dronne pénètre dans l'auréole jurassique pour y former devant Saint-Pardoux la belle plaine ou rivière qui a laissé son nom au chef-lieu de canton. La vallée verdoie, à l'ombre des noyers, les bourgs tranquilles, encore fiers de leurs repères nobles, se succèdent alors. À partir de Champagnac-de-Bel-Air, la Dronne, de méandre en méandre, se creuse dans le plateau crétacé une belle route entre les falaises, dont les sculptures pariétaires ont des formes souvent harmonieuses, imprévues. N'allons pas brûler pour cela l'étape classique de Brantôme, petite ville affairée, gourmande et coquette, isolée par une dérivation de la Dronne, dans un segment de rive convexe que dominent à l'est et au nord des escarpements creusés de grottes, de carrières et d'habitations troglodytiques. La verte transparence des eaux, leur alerte chanson, la profusion des feuillages et le parfum des roses éparses rendent inoubliable ce coin de vieille France où, pour une fois, le rêve devient le frère de la réalité, où le présent paraît heureux de la permanence du passé. Et l'on hésiterait à le quitter pour suivre la Dronne dans sa course agreste si l'on n'avait pas déjà senti quelle magnifique influence elle est capable d'exercer sur le paysage le plus ingrat. Voyez-la à Bourdeil, traverser en plein midi la rue principale de Lille, où la craie aveugle toutes les façades, où la route blanche poudroie et brûle. Et vous vous éprendrez de cette fraîcheur qui vous accompagne dans les jours, toujours en quête de métamorphose et de renouvellement. Maintenant, de belles sources de fond, les Bulidous, ont éclairci et accru le courant de la rivière. Devant Montagrier, elle se redresse plus franchement vers l'ouest. Des Maigres et des Mouilles la conduisent au nord de Ribérac, sous Saint-Aulay, au pied de la butte crayeuse d'Aubeterre, le long des prairies que La Roche-Chalais domine de son esplanade. En Gironde, elle entretient, sous les flancs de la Double, une large bande fertile de 3 ou 4 kilomètres de largeur et rejoint enfin l'île au-dessous de Coutras, à La Fourchée, près de Laubardemont. Par tous les sourires de ces eaux, aux longues chevelures d'herbes vertes, par ces paquis étoilés de prime-vert, ces rochers vermeils, ces villages gracieusement établis à mi-pente, ces moulins qui ne cessent de cliqueter, la Dronne, adorable songeuse, mérite bien d'être nommée la perle des petites rivières périgourdines. Son principal affluent de droite, la Lisonne, a attiré les moulins à papier par la candeur lustrale de ses eaux. À gauche, la Dronne est rejointe par la Colle, verte rivière des châteaux de Brusac et de la Chapelle-Fauché. Avec la Dronne et ses tributaires qui confinent au domaine de la Charente et de sa Champagne, ou avec le calme Lary qui draine la grande zone des Landes et des pinettes de la Gavacherie, nous arrivons aux confins des pays de Dordogne et de la Languedoc, à laquelle ils sont restés fidèlement attachés. D'un caprice, l'île nous y ramène par son principal affluent de gauche, l'Eau-Vézère, l'autre Vézère des Celtes, et non, comme on l'a souvent écrit à tort, le Haut-Vézère. Né à l'extrémité nord-ouest du département de la Corrèze, cette rivière passe dans le voisinage de Lubersac, décrit un méandre en fer à cheval autour de Ségur, un des châteaux de la féodalité limousine, et enfin entre dans le département de la Dordogne, un peu en amont de Payzac. Elle conserve son aspect de torrent du Cnès et du Micachiste jusqu'au confluent du Dallon. Puis sans transition pour ainsi dire, elle s'approfondit à Sanonchaly avant Chervé,
dans les paysages calcaires et sableux du Causse périgourdin. Orientée nettement vers le sud-ouest, elle élargit à mesure sa vallée, en divaguant d'un versant à l'autre, surtout après Cubzac, et se jette dans l'île à 10 km de Périgueux. Dans la vallée de l'Auvézère, les pentes de graviers et de rocailles hérissées de genévriers alternent avec les thermes au sol rouge, bien exposés pour la vigne, les prairies à l'herbe un peu rude, les bonnes terres d'alluvion propices aux noyers, au tabac et aux cultures potagères. Dans le département de la Dordogne, l'Auvézère reçoit le Dallon, tacheté et frétillant comme une truite dans sa prison d'éboulis schisteux. Et par Saint-Orse et Brouchot, le Blâme lui porte son tribut diamanté. Entre eux, la Lourde tente une trouée vers Rottefort. Avec l'Auvézère, la Dronne et bien d'autres affluents, la ramure fluviale de l'île est comme un bel espalier au soleil de Libourne où la Dordogne l'attend. Ici, du quai de la ville, de Simon de Leyburn et d'Édouard Ier d'Angleterre, on dirait une géante rivière d'Amérique, tant le mariage des eaux de l'île et de la Dordogne s'opère avec une tranquille majesté. Les pompages interdits dans la Dronne. La soif de Douville sans sa source. Ressource en eau, la situation devient préoccupante. Sauvetage halieutique sur le ruisseau Le Palais. L'île, l'Auvézère et la Loue hors d'elle. Crue surprise dans le nord. Périgueux, habitations inondées. 11 plans d'eau Limousin fermés. Les PCB se sont invités dans les rivières. Natura 2000, île et Dronne. Top départ. Il faut sauver les crevisses. La Dronne a un espace à protéger. La vallée de l'île sur les rails. Douce balade sur la Dronne. Au bord de la fleur de l'île. Inauguration en grande pompe. Une passe à poissons énergétique. Économiser l'eau, les bons réflexes. De l'eau à toutes les sauces. L'eau devient source de préoccupation. Pour une sage gestion de l'eau. Le sage veille sur le bassin Île-Dronne. Sur le bassin versant, les élus réunis pour l'aménagement du territoire. Rendent l'utilisation de l'eau. Quand le sage veille. Quand le sage